Tuaj pem ua si Nam Khương na, Khương Phais Phas Nam Khương ib na, zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj tiag na, nce toj qees puag saum na, puag saum Khương na. Kev zoo tshaj plaws. Nce toj qees puag saum no na. Tiag na, kev los lem mus no. Hav ntoo los ntsuab xiab xiab xwb, zoo nkauj tshaj plaws li. Thov caw coj yaum nej txhua leej txhua tus nrog peb mus saib na. Nrog peb mus saib na, zoo nkauj heev na. Thaum taug kiag saum tus no, saum no yog tias, saum ntawd peb caij nkauj hauv peb twb pom lawv twb khiav yees saum tus ntug Nab Khej puag saud. Nce toj tiag tiag thiab na. Tom no yog tus ntug na, tab sis lawv tsis pub pom. Toj plaws puag saum no na, kev kuj yog phem tshaj plaws thiab txog no. Nce toj kawg thiab. Nce toj puag saum no, nce toj tshaj plaws thiab. Tuaj txog Khương lawm, ib tug noog nyob nram kev no, tuaj yuag, ua ya plaws. Txog Khương lawm. Ntsuab xiab puag tim no na. Tuaj txog, zoo nkauj tiag tiag na. Pas dej tod zoo nkauj tiag tiag, ntsuab xiab xiab xwb. Puag tim qab ntug ntsuab qab ntug kawg xwb na. Zoo nkauj tiag tiag. Cov nkoj no ces zoo li tsev xwb na. Loj npaum no na. Zoo nkauj tiag tiag. Puag tim qab ntug kawg puag tim no. Cov nkoj no loj tiag tiag na. Dav tab sis na. Yuav caij nkoj mus si puag tim cov do puag tim no. Zoo nkauj tiag tiag na. Puag nram no deb tiag tiag na. Pas dej tauv loj tshaj plaws. Pas tauv ne. Ntsuab xwb xiab, puag tim qab ntug kawg xwb na. Deb tiag tiag. Es qhov puag tim cov roob tid sab tod puas muaj thiab? Cov no yog ib co nkoj xwb na, tab sis tsev loj npaum no na, lawv ua tsev zoo npaum no na. Nws zoo li no rau nej pom xwb na. Deb tiag tiag puag pem no na, yuav caij nkoj mus ncig puag pem tej pem no puag tim tej no, kom txhij kom txhua na thiaj tsim nyog tuaj txog ib zaug na. Loj dav tiag tiag na. Tsis paub hauv xyov tob npaum cas li. Hnov rau hauv ntshe xyov zoo cas li. No ces ib lub ntuj ceeb tsheej na, tuaj txog lub ntuj tshiab. Ib pliag peb caij nkoj mam li thaij nej saib dua na. Coj nej los saib no ib pliag, yog mus li cas mam thaij dua na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Hav dej ntsuab xwb xiab, tej vaj tej tse los loj zoo, muaj ntses los loj. Nyob tau kaj siab lug xwb, nyob tej no ntxim yuav tsis nyuaj siab li na. Nyob tau kaj siab lug xwb tej no. Puag nram no tob tiag tiag thiab, dav loj los loj. toj roob hauv hav zoo nkauj tshaj plaws li. Coj nej los saib tso tseg no na, peb mam sib ntsib dua ib pliag, coj mus rau qhov twg peb caij nkoj li cas mam li thaij peb saib dua na.